Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg zoo txhua leej txhia tus thiab. Zoo siab hnub no peb rov tau los sib ntsib nyob rau saum huab saum cua no thiab. Zoo siab thiab kuj ua tsaug ntau rau kuv txhua txhua phooj ywg, nej tseem qee ntsia nej lub me sij hawm los caum kuv ua ntu zus txog niaj hnub no thiab. Thiab kuj zoo siab txais tos nej cov uas tab tom los caum los paub kuv rau hauv no thiab. Thiab nyob li hnub no los kuv kuj muaj lub caij lub nyoog yuav rov qab los tham zaj me dab neeg Vaj Lis Tuam pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Nyob li ntu no los kuj yog ib ntu yuav tsis ntev luaj twg thiab, tiam sis kuj muaj ob peb lub ntsiab lus uas zoo nkaus li yog zoo mloog kawg nkaus li thiab nawb. Yog li ntawd tsis xav kom nkim lub me sij hawm, ces thov coj caw tag nrho kuv tsoom me phooj ywg zoo txhua leej txhia tus, nej los nrog kuv mloog mus ua ke li ib pliag nram ntej no thiab. Lub sij hawm thaum Lis Xyooj Tub tau khiav tawm hauv lawv lub zos hauv los mus tau thaj tsam li ntawm ib lub hlis tom qab xwb, ces cov niam txiv pej xeem hauv nyob kuj muaj kev thaj yeeb tsis muaj dab tsi li lawm thiab. Ces txawm muaj ib hnub Vaj Lis Tuam thiaj txawm mus rau puag pem Vwj Paj Txaus. Ces thaum Vaj Lis Tuam mus txog rau puag pem Vwj Paj Txaus ces Vaj Lis Tuam txawm hais li no rau Vwj Paj Txaus hais tias, ua li no nawb phooj ywg Vwj Paj Txaus, Lis Xyooj Tub tus neeg noj nyoog haus txias twb khiav tawm hauv peb lub zos no mus lawm, thiab nyob rau ob cag ob ceg no los kuj puav leej nyob sib haum nyob nyab xeeb tsis muaj dab tsi li lawm thiab. Ces tej zaum kuv yuav mus ncig ntuj na, yuav mus ncig saib niam txiv pej xeem txoj kev khwv noj khwv haus tsis paub tias xyov thaum twg kuv mam li los li. Ces kuv tuaj hnub no ces kuv xav tuaj hais rau koj tus ua npawg los yog tus phooj ywg hais tias koj nyob, cia hais tias niam txiv pej xeem lawv muaj dab tsi xav tau kev pab ces koj yeej meem pab lawv ntag na, es nej sib sib hlub. Es kuv mus tsis paub tias xyov hnub twg kuv mam li rov qab los txog li na. Ces kuv tuaj hais li no rau koj xwb, ces tej zaum tag kis xwb ces kuv twb yuav rov qab, ces tag kis sawv ntxov kiag xwb, Vaj Lis Tuam thiaj txawm npaj tsuag tsuag tej niag ntaj thiab Vaj Lis Tuam thiaj txawm ntoo kiag ib lub kaus mom uas yog muab xyoob coj los fiab no, zoo nkaus li cov kaus mom nplog uas nplog ntoo ntoo tam sim no ntag, tiam sis cov kaus mom txheej thaum ntawd mas yog cov kaus mom uas zoo nag los mas yeej tsis hnov ntub thiab tsis hnov txias taub hau kiag li no na. Ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm ntoo kiag kaus mom thiab txawm nqa kiag rab ntaj nrog rau nws lub raj thiab lub pob zeb qav kaws uas thaum ntawd yawg Txoov Tuam tau muab rau Vaj Lis Tuam lawm na. Ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm maj nroos cuab tib ntxog mus lawm. Vaj Lis Tuam twb mus tau ob peb hnub ke kiag lawm, ua cas Vaj Lis Tuam txawm mus ncaj mus txog rau ib lub qab tsuas uas loj loj thiab nyob rau hauv lub qab tsuas hauv mas du lug lug xwb no na. Ces thaum Vaj Lis Tuam mus ze zus ua cas txawm pom ib tug yawg laus laus, plaub hau mas dawb paug xwb no na, zaum tig nraub qaum tuaj rau puag nram Vaj Lis Tuam. Tab sis thaum Vaj Lis Tuam mus ze zog xwb ces nws txawm hu kiag Vaj Lis Tuam li no, koj yuav tuaj mus lawm qhov twg me tub? Pem no yog hav zoov nuj txeeg xwb, thiab nyob deb npaum li no ua cas koj tseem tuaj txog thiab tuaj tshwm rau ntawm no? Ua li koj yuav mus lawm qhov twg thiab? Ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm teb kiag rau tus yawg ntawd hais tias, txiv yawg, kuv yuav tuaj mus ncig ntuj, yuav tuaj mus ncig saib niam txiv pej xeem txoj kev khwv noj khwv haus lawm puag pem qaum teb seb lawv puas xav tau kev pab dab tsi seb, thiab seb lawv puas muaj kev nyuaj dab tsi xwb. Ua li ne txiv yawg, pem no twb deb npaum li no lawm ua cas koj tseem tuaj txog rau pem no thiab koj twb laus tag npaum lawm ne? Ces tus yawg ntawd thiaj txawm teb rov qab kiag rau Vaj Lis Tuam li no, qhov ko ces ib me chim mam tham me tub. Kuv ntsia ntxim koj twb tuaj dev thiab tsam koj sab sab lawm, ces yog koj tsis xav li cas no, ces koj kuj nrog yawg pw rau ntawm no li ib ob hnub tso koj mam li mus los pob. Vim yawg muaj ntau tsav ntau yam xav piav qhia rau koj tus ua tub thiab. Es yog koj tus ua tub tsis xav li cas no koj kuj nrog yawg pw rau ntawm no li ib ob hmo tso. Ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm teb kiag rau tus yawg ntawd hais tias, tau kawg yawg, tab sis wb cia li tham lawm xwb, es kuv twb tsis tau nug koj npe, koj los tsis tau nug kuv npe kiag li thiab, es ua li koj hu li cas yawg? Ces tus yawg ntawd thiaj txawm teb kiag rau Vaj Lis Tuam hais li no, me tub, kuv lub npe ces txawm hu ua Hu Zam Looj no. Ua li koj ne, koj hu li cas thiab me tub? Ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm teb kiag rov qab rau yawg Zam Looj hais tias, Yawg, kuv lub npe hu ua Vaj Lis Tuam no. Es yog li ntawd ne, koj nyob rau ntawm no yog koj ib leeg xwb los los yog nej muaj ob peb leeg nyob thiab? Ces yawg Zam Looj thiaj txawm teb rov qab kiag rau Vaj Lis Tuam tias, Me tub, no tsuas muaj yawg ib leeg nyob xwb. Yawg ib leeg nyob no twb tau ntev lawm. Yawg Zam Looj thiaj txawm hais li no rau Vaj Lis Tuam, Ua li no nawb me tub, tsam koj tuaj tau ntau hnub lawm thiab, tsam koj sab sab thiab koj tshaib tshaib plab lawm, ces koj nce los so rau saum no, es cia yawg sim mus yos rau puag pem kwj ha pem seb ho tua puas tau qaib qus thiab yij nraj tej ntawd coj los ci rau wb noj, es noj kom tsau plab muaj lub zog tso, es wb mam li tham thiab yawg mam piav txhua tsav txhua yam qhov yawg tuaj nyob rau pem no rau koj tus ua tub na. Ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm nce mus rau puag saum yawg qhov chaw nyob los yog yawg qhov chaw pw no na. Ces yawg Zam Looj thiaj txawm nqa rab nyuam hneev thiab ob peb tug xub, thiaj txawm taug dej kwj ha nce toj mus puag pem. Ib me chim lub hnub qaij hlo xwb, yawg Zam Looj kuj txawm los kuj nqa tau ob peb tug nraj los no na. Ces thaum yawg Zam Looj los txog ntua, ces Vaj Lis Tuam tsis nco qab ntsia, yawg Zam Looj twb ua khawv koob, ib lub qhov cub mas ci liab vog ntawd xwb no, ncaig mas liab ploog xwb. Ces ua rau Vaj Lis Tuam mas ceev kawg nkaus li thiab. Vaj Lis Tuam mas ras tau tias tej zaum yawg Zam Looj yuav tsis yog ib tug neeg nag dig, vim yawg Zam Looj yeej tsis rau khau thiab. Yawg Zam Looj rab hneev tsuas ntev li ob dos thiab xwb, tab sis ua cas yuav tua ncaj tag npaum li no. Ces lub sij hawm ntawd kiag, Vaj Lis Tuam kuj xav nrog yawg Zam Looj tham lawm thiab no na. Ces ib nyuag pliag zog yawg Zam Looj thiab Vaj Lis Tuam nkawd txawm noj mov tsuag tsuag tag nrho. Ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm nug kiag yawg Zam Looj li no, Yawg, ua li koj nyob rau pem no ne, koj twb tuaj nyob tau tsawg lub xyoo thiab, yog vim li cas koj thiaj tuaj nyob rau pem no ib leeg? Ces yawg Zam Looj thiaj txawm teb kiag li no rau Vaj Lis Tuam, Me tub, twb yog zoo li no, puag thaum kuv tseem muaj lub hnub nyoog li ntawm 20 xyoo, ces peb ib co kwv tij kwv npawg peb tau tuaj raws npua teb tua. Ces txawm muaj ib tug npua teb khov khov kaus foob no na, ces peb tua mus cas los tua tsis tau li. Ces txawm muaj ib zaug peb tuaj, ces tua tus npua teb tsis tuag, ces kuv txawm caum tus npua teb raws tus npua teb ntawd qab. Thaum kuv raws raws tus npua teb lawm qab, thaum tus npua teb mus tuag, ces thaum ntawd twb mus deb heev lawm lauj, ces kuv cov phooj ywg lawv twb taug tsis tau kuv qab lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv los kuj mus deb lawm thiab, ces kuv tsis nco qab txoj kev uas yuav rov qab mus rau nram qhov chaw uas kuv tuaj li lawm thiab. Ces kuv thiaj txawm tsoo tsoo mus ua cas mus tshwm ntawm ib lub hav zoov uas loj loj thiab liab cuam thiab npua teb tej mas coob kawg nkaus li thiab, hneev tes hneev taw log laig thiab suab liab suab cuam thiab qua nroog nrooj xwb. Ces kuv txawm nyob rau ntawd, nrhiav tsis tau kev tawm nyob tau ntawm qhov chaw ntawd muaj thaj tsam li ntawm xya yim lub xyoo. Ua cas kuv pw pw ib hmo, cua txawm hlob hlob kawg nkaus li. Ces kuv txawm thov thov tim tsis xeeb teb xeeb chaw, ua cas ib pliag zoj cua kuj ntsiag tias. Kuv nyob nyob ib pliag xwb ua li cas txawm pom ib tug yawg laus laus, thaj tsam li ntawm rau xya caum xyoo, tab sis tus yawg ntawd los no mas nws twb dig pas yuav los xwb no na. Ces thaum nws los los txog, ces nws txawm hais tias ua li kuv tuaj dab tsi rau ntawm no. Ces wb txawm sib sib tham tag, nws kuj rov qab lawm thiab. Nws nyuam qhuav mus kiag xwb ua li cas cua cia li hlob hlob kawg nkaus li. Ua cas ib pliag zoj xwb, txawm sim pom ib tug liab loj loj txais txais ntoo los ti nkaus rau saum tsob ntoo siab siab saud lawm. Ces kuv thiaj txawm khaws tsuag tsuag ob peb lub quav kab cua nab thiab. Lub sij hawm ntawd no mas kuv rab phom kuj muaj cov niag quav ciab thiab, ces kuv thiaj txawm muab quav ciab thiab cov quav kab cua nab ntawd sib xyaw ntsaws kiag rau kuv rab phom. Ces kuv tos tus liab ntawd los ze ze. Lub sij hawm ntawd los kuv kuj nkaum rau qab ntoo lawm thiab, ces tus liab ntawd no los nws kuj tsis pom kuv thiab. Ces kuv tos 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 nws los ze zog ces kuv mam nta hlo rau, kuv tua ib phom, ua cas thaum poob los ho yog tus mab lawm. Ces kuj yog txawv kawg nkaus li thiab. Ua cas tag kis kaj ntug ho yog ib tug liab uas loj kawg nkaus li thiab. Nyob li ntawm lub hauv siab mas liab ploog xwb. Ces kuv thiaj txawm muab cov nqaij ntawd ib co luas qha khaws ua tshuaj. Ces thaum kuv khaws ob tug khau los ua tshuaj tau ob peb lub xyoo tom qab xwb ces kuv kuj tua tau ib tug tsov ntxiv lawm thiab. Ces lub sij hawm thaum kuv tua tau tus tsov ntawd ces kuv mam li luas cov tawv tsov ntawd los ua tej nyuag khaub ncaws thiab tej nyuag pam rau kuv vov. Ces kuv mam li tsoo tsoo los tshwm rau pem lub qab tsua no. Ho nyob li txoj hauv kev los yog txoj ncauj ke yuav rov qab mus rau puag nram zos. Ces yog tias mus tiag xwb ces kuv yeej tseem pom qab thiab yeej tseem nco qab kawg. Tab sis kuv tuaj ntev ntev lawm, ces kuv twb swm thiab hav zoov hav tsuag no tag lawm thiab, ces kuv thiaj li txawm tsis mus rau puag nram zos lawm xwb me tub. Vim kuv mus tseem yuav muaj neeg ceeb thiab ntshai kuv. Ces kuv thiaj xav lawm thiab txiav txim siab tias cia kuv nyob rau pem no ib leeg twj cuab. Thaum yawg Zam Looj pem li ntawd rau Vaj Lis Tuam tag, Vaj Lis Tuam kuj zoo siab thiab uas tau ntsib yawg Zam Looj thiab. Ces Zam Looj thiab Vaj Lis Tuam nkawd txawm sib sib tham li ntawd tag, ua cas nkawd twb nyob nyob los mus txog rau hnub thib peb, uas txog rau hmo tag kis kaj ntug xwb Vaj Lis Tuam yuav mus. Ces nyob li ntawm yawg Zam Looj kuj yog muaj ib tug nees thiab no na, ib tug nees thiab yawg Zam Looj kuj muaj ib rab riam tooj dub. Nyob li ntawm yawg Zam Looj rab riam tooj dub ntawd no mas thaum ub yawg Zam Looj los nkag rau lub qab tsua ntawd ces yawg Zam Looj mus mus puag tod, ces yawg Zam Looj txawm mus khaws tau puag tod lub qhov tsua na, nws tshuav ib daim tooj dub xwb. Ces yawg Zam Looj mam li coj los ntaus ces ua rab riam tooj dub ntawd kuj yog ib rab riam uas muaj khawv koob kawg nkaus li thiab. Ces nyob li hmo ntawd ces yawg Zam Looj thiaj txawm hais li no rau Vaj Lis Tuam, ua li no me tub, koj yog ib tug neeg zoo thiab koj muaj lub siab hlub tshua niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus, thiab tsis tas li ntawd xwb, raws li kuv ntsia lawm, koj txoj ncauj ke uas koj yuav mus no tseem tshuav deb heev. Ces cia yawg muab yawg tus nees no na rau koj caij, es koj thiaj li tsis sab sab thiab koj thiaj tsis mob ko taw thiab. Ces kuv thiaj txawm muab ob tug kaus coj los, ces yawg yuav muab yawg tus nees thiab nrog rau yawg rab riam tooj dub no rau koj tus ua tub na. Ces koj mus no ces muaj dab tsi los xyuam xim, es niam txiv pej xeem lawv xav tau kev pab dab tsi yog yus txawj ces yeej meem pab ntag na. Ces Vaj Lis Tuam thiab yawg Zam Looj nkawd txawm sib sib tham li ntawd ib hmos tag kis, ces yawg Zam Looj txawm hais tias, me tub na, yawg tsis muaj dab tsi thiab yawg tsuas muab tau tus nees thiab rab riam tooj dub no rau koj xwb. Ces koj mus no ces thaum twg muaj sij hawm ces rov qab los saib yawg rau no na. Ces Vaj Lis Tuam txawm hais li no rau yawg, ua li os yawg, kuv zoo siab uas tau tuaj pom tau ntsib koj rau no thiab. Yog lwm hnub muaj caij nyoog uas kuv rov qab los ze rau no, ces kuv mam li los saib koj tus ua yawg dua na. Ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm nce kiag yawg Zam Looj tus nees ntawd caij sam sim los mus no na. Yawg Zam Looj tus nees ntawd no mas yog ib tug nees hav zoov xwb. Thaum ub yawg Zam Looj tuaj nyob rau ntawd, ces tuaj nyob ntev ntev lub sij hawm ntawd ces muaj muaj nees qus heev no na. Ces yawg Zam Looj txawm ntes tau tus ntawd, ces yawg Zam Looj tus nees ntawd mas paub paub lus kawg nkaus li thiab. Ces Vaj Lis Tuam txawm mus mus ua cas txawm mus txog rau ib lub zos no. Ces yog li ntawd, txuas ntxiv no kuv yuav los mus tham txog li ntawm Lis Xyooj Tub ua tus khiav tawm ntawm lub zos ntawd mus. Ces lub sij hawm thaum Lis Xyooj Tub tau khiav tawm ntawm lub zos ntawd mus, ces Lis Xyooj Tub kuj tau mus ntsib ib tug phooj ywg lub npe hu ua Kab Toom no thiab. Nyob li ntawm Kab Toom kuj yog ib tug neeg los yog tias ib tug pov thawj thiab Kab Toom kuj yog ib tug neeg txawj nyuj ciab pas fas thiab txawj tes taw ntau yam kawg nkaus li. Ces Lis Xyooj Tub thiaj txawm mus ua phooj ywg nrog Kab Toom. Ces nkawd twb ua phooj ywg zoo los mus tau thaj tsam li ntawm 10 tawm hnub no na, ces nkawd twb sib sib swm kawg nkaus lawm. Ces Lis Xyooj Tub thiab Kab Toom nkawd ob tug phooj ywg ntawd, nkawd txawm khwv ua phem yuav mus sau se no na. Ces nkawd thiaj txawm mus coj tau thaj tsam li ntawm xya yim tus hluas pov thawj. Ces nkawd txawm pib sau se tej nyuag zos nyob ze rau ntawm lawv ob cag ob ce ntawd no na. Ces los txog rau lub sij hawm ntawd lawv txawm mus sau sau txog ib lub me nyuam zos Hmoob, muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm lub qhov muag tsev thiab xwb. Nyob rau ntawm lub zos ntawd los kuj muaj ib co neeg laus laus thiab xwb. Ces lawv kev ua noj ua haus no los lawv tsuas npaj txaus noj txaus haus thiab xwb. Ces lub sij hawm ntawd los cia li xyoob tub thiab kab toom lawv txawm sau se heev heev li ces nyob rau cov neeg nyob rau lub zos hauv ces lawv kuj npaj tsis txhij them rau Lis Xyooj Tub thiab Kab Toom lawv. Ces nyob rau lub sij hawm los yog lub caij nyoog ntawd, ces Lis Xyooj Tub lawv txawm mus sau se kiag rau lub zos hauv. Ces thaum lawv mus txog rau lub zos hauv ces cov niam txiv pej xeem hauv tsis muaj nyiaj thiab tsis muaj qoob loo them Lis Xyooj Tub lawv. Ces tus poj niam twg yog hais tias zoo nkauj zog, ces Lis Xyooj Tub lawv yeej coj mus ua dev ua npua. Ho yog hais tias tus twg yog hais tias phem zog tsis zoo nkauj tsis zoo nraug, ces Lis Xyooj Tub lawv yeej muab ntaus thiab tua ces ntshav nrog zij thiab tsw nyoos ntxiag tsw lwj ntxiag xwb. Ces lub sij hawm ntawd Vaj Lis Tuam kuj tab tom tuaj tshwm plaws rau lub zos hauv tiag. Vaj Lis Tuam mloog ua cas qw thiab quaj ntsuag qees rau pem hauv zos xwb. Vaj Lis Tuam thiaj txawm muab kiag Vaj Lis Tuam tus nees khi kiag rau nram qab zos. Ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm maj ceev nrooj mus txog kiag rau pem hauv zos ua cas pom ib co hluas zoo nkaus li Hmoob thiab tiam sis tsis yog Hmoob, hais lus mas plij plej plij plej xwb, nqa ib leeg ib rab maum tws mas ntse thiab loj kawg nkaus li no na. Ces thaum Vaj Lis Tuam mus txog ntua pem ces lawv txawm muab ib tug poj niam mos ua dev ua npua no na. Lawv muaj thaj tsam li ntawm xya yim leej uas yog Lis Xyooj Tub cov tub rog los yog Lis Xyooj Tub cov tub txib ntawd, lawv txawm muab tus poj niam ntawd mos no na. Ces thaum Vaj Lis Tuam mus tshwm plaws li ntawd xwb, ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm qw kiag ntawm no hais tias, yog muaj dab tsi tiag ua li cas nej yuav qw vij vog cuag li no? Cas nej tsis ua zoo sib hais xwb, nej coob mus li ko, ua cas nej yuav muab tus poj niam pem ko mos li ko? Nws tsuas yog ib tug poj niam xwb. Nej ua li ko mas tsis yog lawm cov phooj ywg los yog cov kwv, es nej cia li tsum muaj dab tsi peb mam li tham nawb mog, es nej tsis txhob ua kub ua ntaiv li ko. Ces lub sij hawm thaum Vaj Lis Tuam hais lus li ntawd xwb, ces Lis Xyooj Tub txawm hnov kiag, ces Lis Xyooj Tub txawm paub kiag hais tias yog Vaj Lis Tuam. Lub sij hawm ntawd Lis Xyooj Tub thiab Kab Toom nkawd thiaj txawm qw nrov nrov pem qaum tsev los. Ces thaum Lis Xyooj Tub nkawd los tshwm plaws xwb, ces Lis Xyooj Tub thiaj txawm hais kiag li no rau Vaj Lis Tuam, kuv yeej xav tsis txog kiag hais tias koj tus Vaj Lis Tuam ntawm ko yuav heev npaum li no, tseem tuaj txog rau ntawm thaj chaw ntawm no lawm thiab tseem tuaj txwv txiav thiab tuaj txwv kiag peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus lawm mam li saib seb koj yuav muaj peev xwm npaum li cas ne, Vaj Lis Tuam. Ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm teb kiag rau Lis Xyooj Tub tias, phooj ywg Lis Xyooj Tub, koj kuv wb ib txwm yog phooj ywg zoo. Koj kuv wb ib txwm tsis tau muaj kev choj kev chim dab tsi, thiab yog vim li cas koj thiaj li tso qab zeb tuaj rau kuv poj niam? Tsis tas li ntawd xwb, koj tseem khiav tawm hauv teb chaws los yog khiav tawm hauv peb lub zos tuaj mus lawm thiab. Es qhov koj khiav no yog vim li cas koj thiaj li khiav li no? Kuv kuj tsis nkag siab kiag li, kuv kuj tseem xav paub kawg li thiab, Lis Xyooj Tub. Ces Lis Xyooj Tub thiaj txawm teb kiag rau Vaj Lis Tuam hais tias, qhov kuv khiav ntawd tsis tseem ceeb. Qhov zoo tshaj ces hnub no koj cia li muab koj lub pob zeb qav kaws nrog rau koj lub raj rau peb cov no xwb ces tag. Ho yog hais tias koj tsis muab koj lub pob zeb qav kaws nrog rau koj lub raj rau peb, ces peb yeej tsis tso koj tseg, yeej tsis tso koj tus Vaj Lis Tuam ntawm ko rov qab kiag. Ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm teb kiag rau Lis Xyooj Tub hais tias, Lis Xyooj Tub, kuv yeej xav lawm hais tias yuav tsum yog koj xav tau kuv lub pob zeb qav kaws nrog rau lub raj no, vim rau qhov lub sij hawm thaum peb mus txog rau ntawm yawg Txoov Tuam lawv lub zos, uas thaum kuv khaws tau lub raj thiab lub pob zeb qav kaws xwb, koj yeej tsis muaj lub suab luag nrog kuv thiab phooj ywg Vwj Paj Txos wb kiag li. Thiab thaum peb mus txog rau pem, kuv yeej xav tsis txog hais tias koj yuav yog ib tug neeg noj nyoog haus txias zoo li ko kiag li, Lis Xyooj Tub. Tab sis tsis ua cas, hnub no kuv kuj tau tuaj rov ntsib koj dua lawm thiab. Cia kuv sim saib seb koj khiav tuaj ntev npaum li no lawm seb koj lub peev xwm ho yuav heev npaum li cas. Nyob li ntawm nej cov ntawm ko kuv yeej tsis ntshai ib tug kiag li na. Nej heev npaum li cas ces yeej meem nkag los ntag. Thiab yog vim li cas nej thiaj li muab cov niam txiv pej xeem ntawm no mos ua dev ua npua thiab Cov txiv neej los nej yuav muab tua ntshav nrog zig liab ploog cuag npaum li no, tseem tshaj tua qaib tua npua lawm thiab, ua li nej ho puas yog neeg thiab? Ces lub sij hawm ntawd Lis Xyooj Tub thiaj txawm hais kiag rau Lis Xyooj Tub cov hluas, nej cia li muab tus Vaj Lis Tuam no xyuas kiag xwb. Ces Lis Xyooj Tub cov neeg los yog tias cov tub txib ntawd thaj tsam li ntawm xya yim leej txawm los muab kiag Vaj Lis Tuam puav kiag. Vaj Lis Tuam thiaj txawm nqus kiag nws lub nrig ntaus tom no mus ib nrig kiv, ua rau Lis Xyooj Tub cov tub txib ntawd ces ntog pawg lug thaj tsam ntawm xya yim leej tag nrho no na. Ces yeej sawv tsis taus li, ua rau Lis Xyooj Tub thiab Kab Toom nkawd ob leeg ntawd ces ceeb thiab ntshai loj kawg nkaus li thiab. Ces Lis Xyooj Tub thiaj txawm thau kiag Lis Xyooj Tub rab ntaj ya plho los nrov pauj rau pem Vaj Lis Tuam xub ntiag. Ces Vaj Lis Tuam thiaj thau kiag Vaj Lis Tuam rab ntaj los nrog Lis Xyooj Tub sib tawm tsam ib pliag. Ces Kab Toom thiaj txawm tso kiag Kab Toom tus nyuj ciab pam fam tuaj nrov nphoob ua rau Vaj Lis Tuam hauv siab, ua rau Vaj Lis Tuam zaum ntua. Vaj Lis Tuam rov qab sawv tsees los plhws plhws hauv siab kuj tsis ua cas thiab. Ces Vaj Lis Tuam thiaj txawm thau kiag nws rab riam los txheev tsuag tsuag khawv koob, tso plhuav mus nrog Kab Toom tawm tsam ib pliag ntev loo. Rab riam ntawd nkaug tib teg nrov nplhuj ua rau ploj ntais hauv Kab Toom hauv siab, ua rau Kab Toom ces tuag kiag rau ntawm chaw ntawd. Ces Lis Xyooj Tub thiaj txawm txheev tsuag tsuag khawv koob tua tib ntag tod tuaj rau tom Vaj Lis Tuam. Ces Vaj Lis Tuam muaj lub pob zeb qav kaw ntawd thiab kuj ua rau thaws thaws thiab xwb, Vaj Lis Tuam yeej tsis ua cas kiag li. Vaj Lis Tuam thiaj txawm txheev tsuag tsuag nws lub nrig ntaus ib nrig mus ua rau Lis Xyooj Tub txav zog rau tom ntej ntag. Lis Xyooj Tub ntsej muag liab ploog, Lis Xyooj Tub yeej ntshai kawg nkaus lawm thiab. Tab sis Lis Xyooj Tub kuj tseem tsis khiav. Lis Xyooj Tub thiaj txawm rov qab nam zoj los, Vaj Lis Tuam thiaj txawm thau Vaj Lis Tuam rab ntaj ya plho mus tib ntag ua rau Lis Xyooj Tub sab caj npab ntawd teb yuav luag tu thiab. Ces lub sij hawm ntawd Lis Xyooj Tub thiaj txawm ntaus tib nrig tod tuaj ua rau Vaj Lis Tuam zaum ntua thiab. Ces lub sij hawm thaum Vaj Lis Tuam zaum ntua ntawd ces Lis Xyooj Tub thiaj txawm khiav lawm.